pikaajase ilma tugitoolis mõnulemiseks toob teieni www.sotka.ee. see on Sky Loss ja enne seda kui Sven Aruso mikrofoni taha pääseb pilk ilmaennustusele, mis ütleb, et nii täna kui ka homme tuleb Eestis üsna vihmane ilm ja mõnes paigas võib sadada koguni lörtsi. Kui täna on oodata sooja kuni 6 graadi, siis homme temperatuur juba langeb ja väljas on homme päeval 1 kuni 5 graadi sooja. Varsti saabub talv, külm, väga külm talv, palju külmem kui eelmine. Õnneks saab mööblika tugitoolist osta. Tee oma valik Sotka e-poes www.sotka.ee ja novembris tuuakse sulle kaup.